ሰላም እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ሁሉ ሰላም? እግዚአብሔር ይመስገን እኔ ጋር ሁሉ ሰላም ነው። Ay mala deetii nu soo naatu? Istti hanotay dinggirggirri gin haniyobay ixxin coo giida asay diikko ane tawu 1 quxiriya tsaafite giyogaa. Yaa xeellikko haa xeellikko sinttawu xeellikko guyye xeellikko mule ubbaykka xaaxi waaxetti dinggirggirri giido asay dibiliqi giidi malaaqiixi xayido asay diikko ane taassi odite giyogaa. ብቻ አንድ ነገር ልላችሁ እወዳለሁ። Inttiyo haddirssikka xeellin ushachchikka xeellin sinttawu guyyekka xeellin mulekka haniyobay xayidi ubbabay gallassay qammay qammaykka gallassay gallassaykka qammay gujjidi yaa qammido asay diikko awakka xeelloppite. Xeelliyosaa ubbasay xeellin gira gidiis gideennee? Awu simmeeta giidetii? Haa tana siyite. Haa tana siyite. Xoossay inttena intte metuwa gallassi siyo. Haa tana siyite. Saluwa pude Xoossaakko xeellite. Malssee awuppe yees giidetii? A achchappe yees. Aayyiyo giidetii malssiya demmekketa, aawaa giidetii malssiya demmekketa, ishaa giidetii malssiya demmekketa, laggiya giidetii malssiya demmekketa, guwaaddanyaa giidetii malssiya demmekketa, fiqirenyaa giidetii malssiya demmekketa, icconyaa giidetii malssiya demmekketa, azinaa giidetii malssiya demmekketa, yelido na'aa giidetii malssiya demmekketa. Ol bemulu oona giidetii? Ha tammaa garssankka issi asakka demmekketa. Demmiyoy oona giidetii? Meretettaa Xoossaa ne oychchido saatiyan ne oyshaa imbbi geennaagaa ixxisi geennaagaa ne oyshaara nena ishshi giidi siyiyagaa misxxiriya neegaa likki likkiya gakkidi oychchidi siyiya Xoossaakko pude xeellite. Carkkoy denddidee Xoossaakko, beetay denddidee Xoossaakko, namisay oyqqidee Xoossaakko, ne de'iyo siddete keettay niyo machcha'ettennan ixxidee Xoossaakko, sa'ay xumidee Xoossaakko. Ya bagga simmada onakkoy dees onakka dees giyogaappe ookkokka xeelloppa beqqa. Ammaraaciya hinno Xoossaakko pude xeellikko malssee dees giyogaa. Malssiya appe ekkeeta. Harasaa awu doos gi uttidetii? Ta malssiya demmidosay a achchappe. Malssiya inttekka demmana koyiyageeta gidikko Xoossaakko pude xeellite beqqa alleqe. Daawitikka yaagisttennee. Mazamure Daawiti ወደ ግራም ወደ ቀኝም ወደ ፊትም ወደ ኋላም ተመለከትኩት ረድኤት ከወዴት ይመጣል? ሰማይና ምድርን ከፈጠረ ከእግዚአብሔር ዘንድ ይመጣል ያጊስ። ስለዚህ nuna asaakko xeelissiyabi aybee? አካል ጎደሎ gidikke. Siddeti hagaa ta yiyo saatiyan inttena garamo ha beetisebi nuna issi asay yiidi nuna siiqidi nuna dosidi aayyiya aaway yiidona issi ishaa issi michchontta yeddidona nunaara yeddibookkona. Jaginiya miniya mino wotaadariya jaginiya ayssanaassi aqanaassi aygee chaalenjjee de'ikkokka gaafaxettana gaada xeessaa mintta qabattuwa neegaa gixxada macca gidada attuma asaa wonniya neegaa gixxada mino qabattuwa xeessan gixxada waanay? Woriyageeta gidikko hayqqana, caddiyageeta gidikko cadettana, marzziya miziyageeta gidikkokka maana, eta son de'iya eta immiyo chiggiriya ubbaa gaafaxettana gaada waanay? Wossanada inttinan hagaa qooraasiya gidada bollan paallada waanaasa? Bollaara haa yaasa. Yaada waanay? Allagaa guwaadan erenna biittan qonqqaa neegaa gidenna, zariyan gattiyay baa, sheeshshan gattiyay baa, qommuwan gattiyay baa, malkkiyan gattiyay baa, malawu madawu erenna keetta, erenna biitta, erenna qonqqa. Haattaassi xaymee dii? Xaymee erettenna bootaa dim"ishi dim"i giida sohuwa waanay? Yanne xuttu gaada allagaa bollan utetta. Eti qonqqaa ne erana keeni gakkanaashin giyobay ubbay haasayiyobay ubbay niyo cashsha mashatees afuttaa maydda. Kattaa lammadanaashin soosada afuttaa qaxxallaa maydda. Asay tamaari wurssi digiriya, dippiloomaa, masttireetiya, injineeriya daruwaa woraqataagaa oyqqidi piraktiisiyawu kiyees. Neeyyo afuttaa piraktiisiya kiyada afuttan piraktiisiya nerkka nena salaxxanissada nerkka neegaa wonniya gixxada jagina kiyada mino kiyada birttu kiyada. Neeyyo ayssaychcha, ne aawaa ayssaychchada, ne beetisabiya ayssaychchada, kaaluwa tamaarissaychcha, bayraa tamaarissaychchada, danddayikko ne na'aa tamaarissaychchada, ne azinaa maaddaychchada, ne azinaa gonniyan eqqaychchada, ne na'aa tamaarissaychchada. Istti qoppite, siddetiyan de'iya macca naadan, michchonttudan, dees giyo attuma asay wonniya giiccidaagee hagaadan nunadan siddetiya yiidi tamaaranawu wonniya ekkidi yiida asi dii? Birttu gidida asay. ጀግና ነሽ፣ ጌታን ጀግና ነሽ። እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው። በቃ በሄድሽበት መንገድ ሁሉ እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው። ekkidi ካድሽን እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው። ሰው ስጥልሽ እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው። ሲገፋሽ እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው። ከተቀበለ በኋላ አልወሰድኩም ስልሽ ታላቁ ታናሹ ሲከድሽ እግዚአብሔር ካንቺ ጋር ነው። እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው። ረድኤት ከወዴት ይመጣል? ሰማይና ምድርን ከፈጠረ ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው የሚመጣው። ስለዚህ ማንንም እንዳትጠብቁ፣ ማንም ማፊቅ ማንም እንዳትጠብቁ፣ ከማንም ደግሞ እንትና ኦናኬ እንድትረዳኝ ብላችሁ አላማ ሀሳቡን እንዳታካፍሉ። ጀግና ከሆንሽ ወጥ አድርገሽ በቃ duge mittidoogaa qassi ተግባርያን uuniyan kessada bessa giyoogaa wonniyan hegaa oottada bessa giyoogaa. ስለዚህ oonakka xeelloppite, Xoossaakko pude xeellite, maadoy a achchappe yaana. Minettite። ጌታ ይባርካችሁ። ወዳችኋለሁ። ሰላማችሁ ይብዛው።